Minu nimi on Ragnar. Nõolihatööstuses olen töötanud üle 3 aasta. Ametiks on komplekteerimine, kauba väljastamine. Suureks plussiks on kindlasti tööaeg, sest see ei ole konkreetselt paika pandud. Saab alati ütleda, et tulen hiljem, käin ära. Keegi mingit probleemi ei tee sellest. Vähemalt minu puhul pole siia maani keegi teinud. Ja loomulikult on ka see, et kui sa oled tubli töötaja olnud, siis see ei jää kõrgemal pool märkamata. Tööandja poolt on võimalused sporti teha, ujumas käia, toitlustus on koha peal. Et ei tasu karta tööd, mida sa pole näinud ja mida pole proovinud. Tuleb tulla lihtsalt kohale, proovida, kas sobib või ei sobi. Ja saadki targemaks.